ХӀанз чакхдаьннад вай гӀулакх. Цхьан дийнахьа хьунагӀа ваха араваьнна хиннав Цаген. Водаш, водаш, дикка кӀоарга хьунагӀа юкъе из кхаьчача хана, шийца вӀалла герз доацаш волча цунна духьале енай йоккха бирса ча. ХӀаьта шийна из ча тӀакхетача хана, Цагена теха цӀогӀа хеза, цига тӀанийсвенна хиннав цхьан лоамаро, ший йоккха шалта теха, из ча йийнай цо. Иштта дагадоацаш ший дийна висарах гӀадвахача Цагено цу лоамарочунга аьнна хиннад: «Хьайца хьай доттагӀий болабеш, со волча хьоашалгӀа ва веза хьо. Тахан вувчар Ӏа со кӀалхарваьккхарах, аз шортта ахча а, совгӀаташ а лургда хьона а, хьа доттагӀашта а. Аз ше вувчар кӀалхарваккхарах сона а, аз сайца болабаьча новкъосташта а шортта ахча лургда аьннадар сога Цагена. ХӀанз сайца цига ма вугаргва ца ховш вагӀа со», — аьннад лоамарочо ший лоалахочунга, из гӀулакх нийсденна цхьа кӀира даьннача хана. «Цу гӀулакха-м сога хила везац хьо. Со веча мегаргвий цига?» — лоалахочо аьнна, Цаген волча дӀакхаьчаб уж. ХӀаьта геттара къе а, меца а вахача Цагенага хиннадий царна дала а, шийна дита а ахча а, совгӀаташ а. ХӀаьта башха том ца хеташ, цар Цагенага хӀама дӀа а ца хьоадеш, хӀаьта вокхарна Цагенага ахча е совгӀаташ дӀа а ца луш, цхьа ди а, ши ди а, кхо ди а даьннад. «Из хьай лоалахо Ӏа вувре, из шоана лургдола ахча деррига а хьайна дусаргдар-кх хьона», — аьннад тӀаккха Цагено дагадеха лоамарочунга. «Мегаргда, со раьза ва», — аьннад вокхо. ХӀаьта Ӏовижа уллаш волча ший лоалахочунна тоха аьнна, цо тур хьалъайдеш а, Цагена цӀогӀа техад. «Я, воше, укхо вув хьо, хьалгӀатта», — аьнна. «Чано вувчар Ӏа со кӀалхарваьккхав, тӀаккха хӀанз укхо вувчар аз хьо кӀалхарваьккхав. Хьона ма гарра, хӀанз со хьона ахча дала дезаш вац, е сона хьо ахча дала дезаш вац. ХӀанз шо шоай цӀадахача, чакхдаьннад вай гӀулакх», — аьннад Цагена.